Imreoir Gortaithe. Pictiúr a hain. I Pictiúr a hain tá cluiche imáníochta faoi lán seoil idir scoil chitríne agus chláiste óin. Tá slua olbhór I láthair agus iad go léir buint tainmh as an glutha. Ag an buinte seo, tá an lámh nuachtar ag scoil chitríne agus tá siad gá chúlín chun tosaigh ar an bhfeireann eile. Tá gansaithe, brístí geara agus clogad á gcaitheamh ag na himreoirí. Tá 4 imreoir le feiceáil sa Pictiúr seo. Pictiúr a dó. An sin, feicimid Seán agus é sínta amach ar lasca rime. Is léir go bhfuil sé gortaithe go donna. Tá an chosúlacht ar an scéal go bhfuil a chos briste. Ritheann beirt mhair amach ar an barc ón daobhlíne le síntáin. Ritheann an bhainisteoirchuige chomh maith agus cuireann an réiteoir stop leis an imirt. Pictiúr a trí. Tagann na seirbhísí éigeandála agus tugtar Seán chuig an roinn timpiste agus éigeandála gan bhuiad. Gan dabht tá sé an umar na heimléise. Tá beirt áthair eile sa seomar feitheamh roimhe agus iad fanacht le dochtúr. Tá lámh gortaithe ag duine amhánacha agus cos gortaithe ag an duine eile is cosúil. Tá sé 3 a chlog faoin am seo. Pictiúr a 4. Inis tá sé 5 a chlog agus níor tháinig aon dochtúr go fóil. Ní móna sása tá bainisteoir Sheán agus déanann sé go raibh faoi seo leis an manaltra. Tá dromhail ar Sheán bocht fós. Pictiúr a 5. I Pictiúr a 5 feicimid Seán I mbun chomhrá leis an dochtúr. Tá spáineann an dochtúr exacha de chos Sheáin dó. Dar leis an dochtúr tá chos briste go donna agus far réir beidh ar Sheán sos fada a ghlacha ón imáníocht. Tá Seán críomhriste faoi seo. Pictiúr a 6. Tá Seán bocht ag seisiún tréanála agus cuma bhrónach air. Beidh ar 5 mhí a chaithimh ar an taobhlíne go dtí go dagan baiseach air. Céir dhéanamh sé lena chuid ama. Béidir fáil amháig sé gan is fitheil a imirt. An créatúr. Ceistena.